likaYesu Kristu Nkosi. Haleluya. Awuphambi kwenu ngesandla okanye uphetha wabotyhali. Usindise uyamthanda kakhulu uThixo. Haleluya. Eneneni bazalwane ndiyoyikuma phambi kwenu. Kodwa ke uThixo ngomncedile amathemba egameni likaYesu Kristu. Akuyo ndawo yami kancane. Mna ndizithandela apha. Kodwa ke kudlaliwe namhlanje kwathiwa mandime apha. Ilizwi lethu sizolifumana kwincwadi kaEsther uchapter 4. Uchapter 4 ndizoqala ukuthi siqale verse 13. Hallelujah. Incwadi kaEsther. Esther chapter 4 verse 13 uphele 14. Esther chapter 4 verse 13. Wathi uMordekhai kumphendula uEsther, musani ukuthi emphefumulweni wakho uya kusinda wena endlini yokumkani ngaphezu kwamaYuda onke. Verse 14. Ngokuba xa uthe wahlala wathi tu ngeli xesha ukuphefumula nokuhlangulwa kowavelela amaYuda kwenye indawo ke wena nendlu yoyihlo netha
bafuna ukudla. Hallelujah. Do not think that because you are in the king's house, you alone of all the Jews will escape. For if you remain silent at this time, from another hell, from another place, for if you remain silent at this time, relief and deliverance for the Jews will arise from another place, but you and your father's family will perish. And who knows but that you have come to your royal position for such a time as this. Hallelujah. Hallelujah. Okay, just a quick introduction. Lencwadi ka-Esther ibhalwe ngexesha le-reign ka-King Xerxes. Hallelujah. So kubaliswe ii-events ezenzeke during i-reign ka-King Xerxes, but sifumanisa ukuthi main character ye-events ezenzeke ngelaa xesha ngu-Esther. Hallelujah. So ithetha ukuthi the main highlight of his reign, i-main character yakhona ibingu-Esther. Hallelujah. So now apha kuthiwa uQueen Vashti, siyasazi isitori. uQueen Vashti wadelela inkosi, wabe seyasuswa ezunkosikazi wenkosi. Inkosi yaze yakhangela omnye umntu, wakhangelelwa omnye umntu. Kuthiwa uEsther wangena ifavor emehlweni wabanye wabagqugquzeli benkosi. Wathi sawugena ifavor, wangena ifavor nasemehlweni enkosi, ngoba baye bamxelela ukuthi azaphendula njani uma sehleli nenkosi. So kuthi inkosi yamthanda kuEsther, yaze yathi ngelo xesha yamenza wayiyo iqueen endaweni kaVashti. Now kuthiwa uEsther ebengumthana kaMordecai, but ukufika kwakhe apha kuye kwanyanzeleka i-identity yakhe ayifihle. Uthi uMordecai makangathethi, even ngokuseke iqueen, kwathiwa she must remain silent, angayithethi i-identity yakhe ukuthi ungubani kahle kahle. Hallelujah. Even igama lakhe yayinguHadasa, kodwa ufike wangu-Esther. Now ufike ixesha ke ngoku apho uHamani enza iyelekeka lokuthi makubulawe amaJuda ngenxa yokuba uMordecai engakhange avume ukuthi amkhothamele. So uye yamkhathaza le nto uHamani, waqonda ukuthi makasebenzise le power ayinikiweyo ukuthi makasosasibulale sonke isizwe samaJuda. So ufika kwinkosi uthi ukhona isizwe esithile esiphakathi kwethu, asiqhubi ngendlela esiqhuba ngayo, sahlukile. Uthi sinemithetho yaso. Athi ke ngoku inkosi mayenze bonayo ngaso isizwe. Athi uba bekuya ngokwami, if it pleases the king, ngendisithi masitshatyalaliswe sonke. So ke ngoku kuthiwa inkosi, without knowing even i-identity kankosikazi wakhe, yalivumela elicebo, yamnikeza iringi yakhe, yathi ungayikhuphi i-declaration ukuthi amaJuda azawutshatyalaliswa. Hallelujah. So now kuthiwa iyafika ke ngoku i-declaration eyabonwa nguMordecai. Uthe uMordecai esokuyibona, kuthiwa wakhala, wakrazula impahla wayezinxibile, wazifaka uthuthu, wahamba wayohlala kwigate yasephalisi. Tubonwa sisicaka sikaEsther ehleli phaya. I-reaction yokuqala kaEsther, umthumelela impahla, uMordecai azale, sibuye isicaka kwakho. Azothi aphinda athumele uEsther, athi mbuzo ukuthi yintoni ingxaki, abeseyayibeka ingxaki. Naw impendulo kaEsther umeseyibekile uMordecai ingxaki, emnikeza nesolution ukuthi makaye enkosini. Into yokuqala
olandelayo uthi zonke king officials nababonke abantu bayazi ukuthi awuye enkosini ngambizana whether ngumfazi whether ngumuntu ongutata akayi phambi kwenkosi umthetho obekiweyo ukuthi uzawubulawa. Hallelujah. But now uEsther oqaleni ngonditsho ngayo akukho nto wrong ayiphendulileyo umxelela umthetho obekiweyo kodwa amazwi kaMordecai athi do not think because you are in the king's house you alone of all Jews will escape. Kule ndawo ufika ukuthi uyamkhumbuza ukuthi noba ukuloo ndawo kodwa uzungayilibali i-identity yakho ukuthi ungubani. Noba siyasakubeka esihlalweni sobukhosi kodwa uzungazilibali ukuthi nawe ungomnye wethu. Uma kuphuma i-declaration ethi amaJuda ayabulawa nawe useqelele. Hallelujah. So ithetha ukuthi inoma egambeni uEsther uye walibala. So now ke kofuneka uMordecai ukuthi amkhumbuze ukuthi kanye kanye ungubani. And iklo position ukuyo awuzibekanga. Hallelujah. Hallelujah. So now ufika ukuthi kwiposition nganye uThixo asibeka kuyo usibekele icebo lakhe. And icebo likaThixo alikho ngawe, it is greater than you. Hallelujah. So now uphinda athi kuye, for if you remain silent at this time, relief and deliverance for the Jews will arise from elsewhere. So apho umbonisa ukuthi ewe ingabe icebo likaThixo liku-involvile but ali-revolve ngawe. So ukuthi noba kasebenzanga uplan A wokuthi sisindiswe ngexesha elinje kodwa uplan B ndiyamazi ukuthi ukhona. Surely help and deliverance will come from elsewhere. Hallelujah. Hallelujah. Now, kwa the fact that uEsther ufikile kule position, uhambo lwakho kuyofika kuyabonakalisa ukuthi akunguye ozibekileyo. So now which means uThixo when he was doing his purpose, okay, his plan, when he was deriving his plan for save amaJuda, ujonge to every tiny detail. Wapreparisha uEsther ukuthi survive in the palace. So now no Esther efika nomthetho obekiweyo, but ngoba uThixo beyazi ukuthi ndikubekela ukuthi uzusindise. Uyibekile neplan yokuthi even if you go before the king you will gain favor. So now that's why Mordecai city long tattoo invalid because the person who has placed you in that place will surely sustain you. So if ukubekile kuleyo ndawo ekubekela ixesha elinje surely uzokusustain. Hallelujah. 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 So now ithi kum kwiposition ngayo Thixo sibeka kuyo. Once you fail ukwenza lento uyibekelweyo you can be easily replaced. Once you fail to fulfill the purpose of the position obekwe kuyo you can be easily replaced. Thema ifika lento yanisa ngiqaphela kwincwadi kaGenesis chapter 1 verse 28. uThixo unikeza a man a purpose and a task. Uthi kuye, be fruitful and multiply. Uthi, fill the earth and subdue it. And then Uti, I give you dominion over every living thing, from the birds to the fish in the sea, to everything that crawls and walks on the ground. Hallelujah. Kodwa ngoku sibona chapter 9
9 verse 7 enikeza lo mthetho uNoah nonyana bakhe, the same mthetho. Ngoba igeneration ibize noAdam iye yohluleka ukwenza ipurpose yalawo. Uthi kuye, ndikunikeza umthetho wokuthi qhamani nandi, haleluya, niwuzalise umhlaba. Bese banikeza iwarning from kule ndawo ababeke kuyo, because uThixo uyapreparation. Uthi ningatyi emthini ophakathi egadini because nizokufa. So now if you eat from that tree kuthiwe uzofa, kodwa ubulindile ntoni. Nangoku igeneration kaAdam yadibana nokufa kwayo. Na uThixo ngoba ipurpose yakhe ayinqandwa ngumntu, he had to ba-aze nemi-generation yethu. Hallelujah. Because if, although we be involved Adam, but he being revolve around Adam, he saw Noah. What you know? Now I give you this command: be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it. Hallelujah. Hallelujah. Siza kupoint isithathu. Uthi ke ngoku uMordecai, and who knows but that you have come to your royal position for such a time as this. Ngoba uThixo nguThixo waziyo into. So even ukwenza kwakho, yazi, it's so amazing how I'm sure Esther uphilile ubomi bakhe, but indawo highlightwa yile ndawo wasisiza amaJuda kuyo, which means noba ubomi bakhe bebungakanani kodwa ipurpose yobomi bakhe ibime ekutheni amaJuda mawasinde ngelo xesha. So now bekuzokwenzeka ntoni kuye had she failed to fulfill ipurpose yobomi bakhe, which means she would have lived her life in vain. Bekuzoba ubomi bakhe bebuyi-waste because uthi uMordecai buzawufika uncedo lona but wena awuzusinda because awuyenzanga le nto ubizelweyo and uThixo uza kureplace. Hallelujah. Hallelujah. So ndiye ndajonga ndabona ukuthi sometimes ipurpose yethu ikwitask esiyinikeziweyo. Ukhe wathi utata Mkhwana zethetha wathi kukhona izinto ekungafanelanga uzikhangele ngoba vele zezakho, once uqala uzikhangela ziza kubaleka. So ndajonga ipurpose ndayibona ifana nezinye zezonto. Purpose yakho iyapresentwa kuwe. It is in the task that you are given. Fana nesitya, uba singazibuza ukuthi kanye sihambe sikhangela ukuthi kanye ndenzelwe ntoni instead of fulfilling the task siyinikeziweyo, which means sizawuqhubeka ubomi baso sikhangela ukuthi kanti ndenzelwe ntoni, kodwa itask seyikhona phambi kwakhe and ipurpose yokuthi wenzelwe ntoni ikule task yenzayo. Hallelujah. Hallelujah. So ithi lento uthi uthe xa idala umuntu before amdale ipurpose yakhe uthi masenze umuntu ngokufana nathi ukuze abe nobukhosi. So which means ubanikeze itask ezoba yenzela ukuthi babe nobukhosi. Ipurpose iye yahlala kumenzi but uyabapresentela ngoxa ibaxelela ukuthi qhamani nandi nozalisa umhlaba, ndininikile idominion. Ngokwebesenza ebesithi masenze umuntu ngokufana nathi ukuze. Hallelujah. Hallelujah. Andithi even a student ukuze sifulfile ipurpose yayo yokuba ibe si-student kufuneka enze itask azinikezweyo. For you, even as an employee, for you to be recognized as an employee, kumele ukuthi uthobele the task that you are given. Which means once you start ungayenzi task oyinikeziweyo emsebenzini ufumana warning because you are not fulfilling your purpose,
nansi contract yakho, nazi duties ekumele uzifulfillile. So which means by fulfilling other duties uzinikeziweyo, you are fulfilling your purpose. Our purpose is in our daily lives. It is in our task that we are given by the Lord each and every day. Which is why ke ngoku Esther uthe esombuza uMordecai ukuthi who knows that you were born for such a time like this. U-Esther wathi masiphindeni siyele kulungenzileyo. Masifasteni. Because nithi who knows, which means nguye owaziyo, because he is the creator. Now let's take a fast and go to him. Hallelujah. Hallelujah. So which means every position, ayikho iposition uThixo angakubeka kuyo kanti ukubekelelise. You just have to navigate itask yokuthi kule position ngenzani. But kukhona positions whereby you don't have to do anything, but just ngokuma kwakho you are fulfilling your purpose. Hallelujah. Even if uzokufaka in unfavorable positions, ozozibona ukuthi akumnandanga, but you are fulfilling your purpose. Sibona uLazarus. Lazarus had to go through sickness. He had to go through the grave. Leyo nto was just for ukubonakalisa uzuko kaThixo. Uthi ukugula kwakhe akukusingcwabeni, kodwa ngokubuzuko likaThixo zelibonakala. Unyana zazukiseke ngakho ukugula kwakhe. So which means ngokugula kwakhe nangokufa kwakhe ebefulfill purpose yobomi bakhe. Nokuthi unyana kaThixo zazukiseke ngayo. Hallelujah. Sometimes you do not have to work for it, but in Jehovah you are fulfilling the purpose of God. Hallelujah. At John 9. Honestly, stories in Capture John chapter 9. Good when Jesus heals a man born blind. Good as Jesus was walking along, he saw a man who had been blind from birth. Rabbi, his disciples asked, why was this man born blind? Was it because of his own sins or his parents' sins? Now, it was not because of his sins or his parents' sins. This happened so that the power of God can be seen through him. The man did not have to do anything. I'm sure even purpose. But by remaining blind, he was fulfilling the purpose of God, so that even ngokubona kwakhe uzuko liye kuThixo. Hallelujah. Hallelujah. So who knows that you were born for such a time like this? What is your task at this time? You do not have to read books ukhangela purpose yakho, but ubekelwe ntoni. What is your task? Through fulfilling your task. Sometimes even just to vuka. Just to bonakalisa nje uzuko likaThixo. That is your purpose. Hallelujah. So sometimes it can feel ukulibala. So which means Mordecai had to remind Esther, what if you were born for such a time like this? Ukhona umthetho, but imposition okuyo uzibekanga. Ubekelwe ugcino likaThixo. So now she had to fulfill the task. Egameni likaYesu Kristu.